Dardig Peadar Cléireach a glunne díon dearag a ríist. Thug an Dominicánach beadaí an glunne chun a bheola agus bhain súmógas. Feictar domsa a bhí sé rá leis an gonstabla agus leis an bhile tánaí ómhail chunare. Feictar gomsa a dúirt sé go bhfuil sé bheith breanú ar a scéal seo ile ar a meallach contráilte. Breanaigh í mar ghráma. Sin méid atá mar álib. Díothá réiteach a feadar ar san constabla bíonn sé deacair thualanúin scaiti. Tá tluig an agat mar a bheith cuinicéir. Mar bunan agus tánaí aber ar sa peadar agus faoi lán teoil inis tréáú misis sa rank. Áte dugtar a gceart hain don chial agus don réasún. Bíam sé ag a breanú ar a dáthíomh. Tá sibse a caint álas gur ar ónéil atá chuilethórt a bra. Tá mis a gárálibh gan bacha lena bhfuil ar siúil chun tosaigh ar a stáitse, breannaigh í tíhír. Níor luair sibh na sasna go chorbe, céirt faoi Chichester. Haid sin an fille chun cainte, agus binné is tócha an rud díirech a heastig ó feadar a dhéanamh. An séachla mór as íochttar ifrin, an ledire gintlí orghrána, an strausachán ericach, mí chinúint ghail, sás crochta na tléire mocánta. Bearlum dul agóra le 7 neon 7, fáiltí lóbáis, na enim an ansprid sin fiúháinas a lua. Sin bailach rí éfachtach le plé agus díspóireacht a churcan cín a hanaí ar sa peadar go searúsach. Ná labhraí mis faoi Chichester mar sin. Labhraí mis faoi dhuine níos cuachtaí ná rúna dóir an rí, Salisbury.